בעזר השם, ירושלמי כלאים דף כ"א, מיר שטייען דף כ' עמוד ב' ביי די הייליגע משנה הלכה ז', זאגט די משנה הרוצה לעשות שדהו קרחת קרחת מכל מין, די ווארט קרחת קענען מיר פון נגעים אין די תורה אז ס'מיינט אויסגעקראכן, ביי א פעלד מיינט דאס אז ס'איז נישט איינגעפלאנצט, דא רעדט מען וועגן א מענטש וואס האט א פעלד פון א בית סאה, און ער וויל מאכן ערוגות ערוגות, קעסטעלעך קעסטעלעך, יעדע קעסטעלע זאל זיין א אנדערע מין. איז די ווארט קרחת מיינט אז פאר ס'איז איינגעפלאנצט איז יעדע קעסטעלע יעדער ערוגה איז ליידיג, און ער וויל אנפילן יעדן ערוגה מיט א אנדערע מין. איז נארמאל איז די סדר אז א מענטש וויל איינפלאנצן צוויי מינים אין איין שדה דארף ער מפריד זיין א בית רובע צווישן זיי, ווייל דאס איז מער ווי צען אמות צווישן איין מין און די אנדערע מין. ר' מאיר וואס ער איז די תנא קמא פון אונזער משנה, מיר לערנען יעצט זיין שיטה, זאגט א חידוש נפלא ועצום, אז א מענטש קען נעמען א בית סאה, און ער קען מאכן עושה עשרים וארבע קרחות לבית סאה, ער מאכט פון די בית סאה 24 קעסטעלעך, יעדע קעסטעלע וועט זיין א בית רובע, די סיבה פון דעם איז זייער פשוט, וויבאלד אז יעדער סאה האט אין זיך זעקס קב, און רובע הקב מיינט א פערטל פון יעדן קב, האסטו דא זעקס קבים, און יעדע קב אליינס האט פיר פערטלעך, האסטו 24 קעסטעלעך אין יעדער בית סאה. מעג א מענטש אזוי טון, און ער מעג איינפלאנצן יעדע מין וזורע בתוכה כל מין שירצה, אזוי מעג ער טון. איז די ערשט לערנען די נשמה פון די משנה, די נקודה פון די משנה איז, אז הגם אז אלעמאל דארף מען האבן א אז ס'זאל מפריד זיין עפעס צווישן זיי און ס'טאר נישט זיין ארומגענומען פון אנדערע מינים, דאס איז אלעס אויב ס'איז בערבוביא'דיג. ערבוביא'דיג מיינט אז ס'איז אויסגעמישט. אבער אויב א מענטש האט א סדר, א מורא'דיגע סדר, סדר איז דא א קעסטל דא א קעסטל, מען קען זען ווען מען זעט די שדה פון ווייט, זעסטו אז יעדע ערוגה איז א אנדערע מין, זעה איך אז ס'איז נפרד, הייסט עס נישט קיין כלאים, און מען מעג עס טון אפילו ס'איז נישט אפגערוקט בכלל איין ערוגה פון די צווייטע, דאס איז די געוואלדיגע חידוש פון ר' מאיר. יעצט די מפרשים דא אויפן פלאץ זענען מסביר אז יעדע בית יעדע איינע פון די ערוגות וועט אויסקומען אז ער איז עשר אמות אויף עשר אמות וב' טפחים ומחצה. די חשבון פון דעם איז זייער פשוט. א בית סאה, ווייל דאס איז די גודל פון די גאנצע שדה, איז פופציג אויף פופציג אמה. ווען מיר זאלן מאכן קעסטעלעך 25, וואלט עס געווען פונקט גוט. 25 קעסטעלעך איז יעדע איינע צען אויף צען. אבער די ר' מאיר האלט אז מ'קען נישט מאכן, ווייל מ'דארף אז יעדע איינע זאל זיין א רובע הקב. און ווען דו מאכסט 25 קעסטעלעך פון דעם, איז דעמאלס קומט עס אויס זייער מדויק, ווייל צען אויף צען, 25 מאל איז צוויי מיט א האלבן טויזנט אמות, דאס איז צוויי, דאס איז א בית סאה, פופציג אויף פופציג. אבער ס'איז נישט גוט, ווייל ר' מאיר, וואס ער איז דער תנא קמא האלט אז מ'טאר נישט מאכן 25 קעסטעלעך, ווייל דעמאלס יעדע איינע איז צו קליין, און ס'דארף זיין יעדע איינע א גאנצע רובע הקב. און וואס מ'דארף טון איז, אז מ'זאל צוטיילן די צוויי מיט א האלבן טויזנט סאה, צו ס'איז פופציג אויף פופציג דארף מען מאכן אויף 24 קעסטעלעך, נו ווי מאכט מען עס? די תירוץ איז זייער פשוט, לאז אלץ ווי דאס איז די 25 נאר נעם די לעצטע קעסטעלע וואס איז דא און מאך רצועות פון דעם, מאך שטיקעלעך און לייג צו א רצועה צו יעדע איינע, אז יעדע איינע זאל זיין אביסעלע ברייטער, איז יעדע פון די קעסטעלעך זענען שוין געווען צען אויף צען. אויב דו וועסט נעמען, די חשבון איז אז צוויי מיט א האלבן טפחים מאל 24 וועט זיין 60, וואס די די יעדע יעדע איינע פון די קעסטעלעך זענען 60 טפחים, ווייל יעדע איינע איז 10 אמות, יעדע אמה האט 6 טפחים. איז די לענג פון יעדע, די לענג און די ברייט פון יעדע איינע פון די קעסטעלעך איז 60 טפחים אויף 60 טפחים. וואס מיר טוען איז, אז צו איינע פון די זייטן לייגן אונז צו צוויי מיט א האלבן טפחים. איז קומט אויס אז יעדע קעסטעלע וועט אויסקומען אז ס'איז עשר אמות, און פון די אנדערע זייט איז ער עשר אמות מיט צוויי מיט א האלבן טפחים. ס'איז זייער א גרינגע פשוטע חשבון, קען אליין זען, מאכט צוויי מיט א האלבן מאל 24 איז 60. וואו ס'גראדע ציילט זיך נישט גוט ביי 24. יעצט די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'וועט מאכן פון דעם בית סאה ערוגות ערוגות איז מ'קען עס נישט מאכן פינף אויף פינף, ס'קען נישט בלייבן א מרובע, ווייל ס'וועט פעלן דארטן איין קעסטל פון די ווינקל, ווייל אויב דו מאכסט א קעסטלדיגע וועט זיין 25 קעסטלעך, 25 ערוגות, איז מ'קען עס נאר מאכן זעקס אויף פיר. דאס איז די בית סאה בכללותו. וועט זיין שורות, פיר שורות, יעדע איינער האט זעקס, אזוי וועט עס מוזן זיין. אנדערע ראשונים זאגן אז מען זאל עס טאקע יא מאכן א מרובע און איין קעסטל זאל פעלן פון די ווינקל. שוין, אבער על כל פנים די דין פון די משנה איז זייער מסודר, הרוצה לעשות שדהו קרחת קרחת מכל מין, דאס הייסט ערוגות ערוגות יעדע איינער זאל האבן א אנדערע מין, עושה 24 כרכות לבית סאה, זאל ער צוטיילן דעם בית סאה פאר 24, וואס וועט אויסקומען מקרחת בית רובע אז יעדע קרחת האט א רובע הקב, און דעמאלטס איז די געוואלדיגע קולא וזורע בתוכה כל מין שירצה. זאגט די הייליגע משנה מיר גייען אריבער כ"א עמוד א', היתה קרחת אחת או שתיים זורעין חרדל, שלש לא יזרום חרדל מפני שהיא נראית כשדה חרדל, דברי ר' מאיר. די הוספה לויט רוב מפרשים קומט זאגן אז דער מין פון חרדל האט אין זיך א חומרא. יעדער אנדערע מין ווען דו ווילסט איינפלאנצן פון די 24 מער ווי איינע פון די זעלבע מין. לאמיר זאגן ער וויל אז נישט יעדע איינע פון די 24 זאל זיין א נייער מין, ער וויל דריי, פיר, פינף זאלן יא זיין פון די זעלבע מין, מעג ער. אבער דער מין וואס הייסט חרדל, די מאקסימום ערוגות וואס קענען וואס קענען זיין איז צוויי. ברגע וואס ס'איז דא דריי איז שוין א פראבלעם. מיט וואס איז חרדל אנדערש ווי אלע אנדערע מינים? תירוץ איז, די סדר אין די וועלט איז געווען אז חרדל פלאנצט מען איין מיט קליינע כמויות, ווינציג. א שדה חרדל איז נישט בדרך כלל א ריזיגע שדה אזוי ווי היינטיגע צייטן, א שדה חיטים, א שדה שעורים איז ריזיג. א שדה חרדל איז קיינמאל נישט ריזיג, ס'איז אלעמאל זייער קליין. איז ברגע וואס ער וועט האבן דריי קעסטעלעך פון חרדל קוקט עס אויס אז א שדה חרדל איז דא דא. איז אויב ס'איז אריינגעמישט א שדה חרדל צווישן אנדערע מינים קוקט עס אויס א ערבוביה. צוליב דעם זאגן אונז אז די פון די ערוגות אפילו ווען ס'איז אינם סמוכות זה לזה, איינע דא און איינע דא צווישן די 24, חרדל לייג נישט אריין מער ווי צוויי, דעמאלטס וועט עס האבן דעם מהלך פון קרחת קרחת, פון ערוגות ערוגות. חרדל דריי קוקט שוין אויס אז ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא דא קרחת קרחת, נאר ס'איז דא דא שדה פון אנדערע מינים און אינמיטן איז אריינגעמישט א גאנצע שדה חרדל. דאס איז די טייטש, ווען דו האסט אחת או שתיים קענסטו מאכן חרדל, שלש לא יזרום חרדל, מפני שהיא נראית כשדה חרדל דברי ר' מאיר. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, וחכמים אומרים, תשע קרחות מותרות ועשר אסורות, די חכמים דינגען זיך אויף די אנהויב פון ר' מאיר, ר' מאיר האט די צווייטע חלק פון זיינע ווערטער האט ער גערעדט וועגן חרדל, אבער די ערשטע חלק פון זיינע ווערטער האט ר' מאיר מחדש געווען די גאנצע נשמה פון די משנה, אז ס'איז שייך אז מ'זאל נעמען א בית סאה און מאכן קעסטעלעך קעסטעלעך. זאגן די חכמים מיר דינגען זיך אויף די גאנצע מעשה, מ'טאר נישט, און זיי זאגן ניין ערוגות קען אריינגיין אין א בית סאה, יעדע איינע א רובע הקב, ניין, מער ווי ניין נישט, צען קען שוין נישט, וואס איז די חשבון ניין צען, עמיר זען אין די גמרא, אבער די יסוד פון די חכמים איז אז איך האב נישט קיין עקסטערע קולא דא, איז דאס וואס איך מעג דארטן לייגן ניין איז וויבאלד אז איך גיי אז איך גיי נישט האבן. אויב איך לייג ניין גייט עס שטימען מיט די אלטע כללים פון ריחוק, דאס איז די יסוד. אבער אויב ס'שטימט נישט מיט די אלטע כללים פון ריחוק דעמאלטס טאר מען טאקע נישט. רבי אליעזר בן יעקב איז נאך מער מחמיר ווי די חכמים, ער זאגט אומר אפילו כל שדהו בית כור לא יעשה בתוכה חוץ מכרכה אחת, מעג נאר לייגן איין מין אין די פני משה שטייט אז טעמא דרבי אליעזר בן יעקב לא איתפרש. רבי אליעזר בן יעקב איז מורא'דיג מחדש, איך קען שוין מער ווי איין מין, און אפילו א ריזיגע שדה, יעדע שדה האט איין מין, און שוין, מער ווי דעם טאר מען נישט. זאגט די הייליגע גמרא, וחכמים אומרים וכו', רב חזקיה רב יסא בשם יוחנן האט געזאגט על רישא, דאס הייסט די ערשטע שטיקעלע איז פשוט צו מסביר זיין אז די חכמים דינגען זיך אויף די ערשטע יסוד פון רבי מאיר, הגם אז זייער שורה אין די משנה איז גלייך נאך די דין פון חרדל, אבער די יסוד וואס זיי ווילן זאגן איז נישט בקשר צו חרדל נאר די אנהייב אז די קרחת וואס רבי מאיר איז מתיר האלטן זיי נישט פון דעם. יעצט וואס איז די יסוד המחלוקת צו מען קען איינפלאנצן אויף אזא סארט אופן? זאגט די גמרא, ר' מאיר אומר, דו ווייסט פארוואס מען מעג איינפלאנצן אין ערוגות אזוי פיל עד ביז 24? ווייל ער האלט אז אפילו חבושות, די ווארט חבושות אין מסכת כלאים מיינט אז ס'איז דא א ספעציעלע חומרא אז אויב דו האסט איין מין אינמיטן און ער איז ארומגענומען פון די אנדערע מינים פון אלע פיר זייטן טויג עס נישט אפילו ווען ס'איז אפגערוקט. אבער דאס איז אלעס אין א נארמאלע אופן פון איינפלאנצן, אבער אין א בית סאה, און ווען דו מאכסט עס דער צורה פון קרחת קרחת, איז אפילו ס'איז חבושות, אפילו סמוכות, די עצם זאך אז ס'איז ערוגות אויף א מסודר'דיגע אופן קעסטעלעך קעסטעלעך, איז איבער אלעס, אפילו ס'קומט אויס אז יעדע איינע פון די מיטעלע קעסטלעך איז ארומגענומען אינגאנצן מיט אנדערע מינים, און הגם אז די אלע ערוגות איינע לגבי די צווייטע איז סמוכות, אלס איז מותר. רבנן אמרין, מיר האלטן בכלל נישט פון די גאנצע מעשה, מיר האלטן אז מען דארף עס טון מיט די אלטע ריחוק, ובלבד שלא יהיו לא חבושות ולא סמוכות, מען דארף אכטונג געבן, און פאר דעם קומען זיי אן אז ס'דארף זיין ניין, און מען קען נישט מאכן 24 מינים, ווייל דו האסט צוויי פראבלעמען אז דו לייגסט אריין קרחת קרחת 24 מינים, א' אז איינע איז לעבן די צווייטע, אבער בנוסף לזה, אפילו לאמיר זאגן דו האסט אביסל מרחיק געווען, האסטו א פראבלעם אז ס'איז ארומגענומען פון אלע זייטן, ס'דארף זיין אפגערוקט. איז וואס זאל מען יא טון? זיי האלטן דאך אז לא יהיו לא חבושות לא סמוכות, היכי עבידי ווי קען מען עס טון? איז די תירוץ איז אז מען דארף עס מאכן ס'זאל זיין נישט מוקף און נישט סמוכות. ווי מאכט מען עס? די תירוץ איז אזוי, מען מאכט א קעסטעלע פון דעם בית סאה, ער איז דאך פופציג אויף פופציג, מען גייט און מען מאכט טאקע פינף שורות, און יעדע שורה האט פינף קעסטעלעך, אזוי איז דא 25 קעסטעלעך יעדע איינע צען אויף צען, דאס איז פונקטליך א בית סאה. יעצט דאס איז נאך אלץ קרחת, קרחת מיינט מען האט נאכנישט איינגעפלאנצט, מען האט דערווייל נאר געמאכט די ערוגות ווי אזוי ס'זאל ווערן צוטיילט, נאכדעם וואס מ'האט עס געמאכט אויף אזא סארט אופן, מאכט ער אזוי, פון די ערשטע שורה פון אויבן מאכט ער תלת, די ערשטע ער היפערט איינע, די דריטע ער היפערט איינע, און די לעצטע, ס'איז דאך דא פינף קעסטעלעך, איז ערוגה א רווח, ערוגה א רווח, די צווייטע שורה, ותרתי, תרתי מיינט די צווייטע שורה, פון די צווייטע שורה מאכט ער צוויי. דאס הייסט די צווייטע און די פערדע, דאס הייסט ס'איז נישט קעגן איבער די פריערדיגע, ווייל אה? ס'איז קעגן די ליידיגע, ווייל די צווייטע מיט די פערדע אין די ערשטע שורה זענען געווען ליידיג, איז פארדעם אין די צווייטע שורה לייגסטו נאר די צווייטע מיט די פערדע. יעצט ווען דו מאכסט די דריטע שורה, לייגסטו דארטן אריין וחדא, איז קומט אויס אז דריי מיט צוויי מיט איינע, קומט אויס אז דערוויילע האסטו זעקס, נאכדעם איז א, יעצט אין דער אין דער מיטעלע שורה האט ער עס געלייגט די מיטעלסטע, אנדערע זאגן ער האט עס געלייגט די ערשטע, אנדערע זאגן די מיטעלסטע, אבער ס'איז קעגן א ליידיגע ווייל די צווייטע שורה האט נאר געהאט די צווייטע מיט די פערדע, איז אדער לייגט ער עס ביי די קעגן די ערשטע אדער קעגן די דריטע, וואס די ערשטע מיט די דריטע איז ביי די צווייטע נישט איינגעפלאנצט. יעצט קען ער גיין ווייטער און ער קען לייגן נאך דריי, ווי מאכט ער מיט דעם זעלבן סדר, אז אין די פערדע שורה לייגט ער ביי די צווייטע מיט די פערדע פונקט אזוי ווי די צווייטע שורה, און די לעצטע שורה לייגט ער נאכאמאל נאך איינע. קומט אויס אז ער האט ניין. פרעגן די אלע מפרשים, פארוואס קען ער נאר לייגן ניין? איך קען דאך לייגן אז די דריטע שורה זאל האבן נאכאמאל איינס דריי פינף, און די לעצטע שורה קען האבן נאכאמאל איינס דריי פינף, איז ער קען אנקומען ביז 12 מינימום. לכאורה איז דא אפאר וועגן ווי אזוי א מענטש קען אנקומען אז ער זאל האבן מער. איז די מפרשים זאגן אפאר תשובות, אויב דער חזון, וואס? איינס צוויי דריי, און ווען ער געהאלטן. דאס איז פינף, נאך האסטו נאך דריי מיט פינף האסטו שוין צען, דרייצן, ס'קומט אויס דרייצן, פארוואס דארף מען, פארוואס דארף מען זאגן אז ס'זאל נאר זיין, לכאורה קען מען אנקומען מינימום ביז דרייצן, נישט נישט ניין, דרייצן קען זיין. איז די מהר"א פולדא מיט די פני משה פרעגן די קשיא, אבער די וועג וויאזוי זיי ענטפערן עס איז אביסעלע שווער צו פארשטיין די תשובה, חזון איש זאגט א גרינגע תשובה, חזון איש זאגט ס'מוז זיין, פון די גמרא איז מוכח אין די משנה, אז די חכמים האבן געהאלטן אז בנוסף צו דעם אז ס'זאל נישט זיין סמוך און נישט חבוש, טאר נישט זיין צופיל מינים, זיי האבן מקבל געווען אז ברגע וואס דו האסט צען הייסט עס שוין א ערבוביה, איז מער ווי ניין קען נישט זיין בכל אופן. איז אויב אזוי זייער געשמאק. ברגע וואס דו האסט געמאכט אויף די אופן, איז די צורה איז כדי ס'זאל נישט זיין נישט סמוך און נישט חבוש. קיינער האט נישט ארומגענומען און קיינער האט נישט נאנט צו אים. און חוץ פון דעם זאגן זיי בכל אופן ס'זאל נאר קענען אנקומען צו ניין. איז אויב אזוי האסטו געלייגט ביי די דריטע שורה נאר איינע און אזוי ווייטער. מיר גייען אריבער דף כ"א עמוד ב', זאגט די הייליגע משנה הלכה ח'. אז מ'האט געלערנט אז סתם אזוי צווישן צוויי שדות דארף זיין א בית רובע וואס איז מרחיק, זאגט אונז די משנה כל שהוא בתוך בית רובע עולה במידת בית רובע. ס'דא אמאל וואס ס'איז דא נישט סתם אז מ'האט נישט געלאזט אז מ'האט נישט איינגעפלאנצט אין די צען און א האלבע אמות, און אויב אזוי זעט זעט מען פון דעם אז ס'איז דא דא א מפריד, אמאל קען זיין אז ס'איז דא זאכן אין די שטיקעלע וואס לאזט נישט איינפלאנצן, למשל די מהר"א פולדא זאגט כגון נקעים מלאים מים, די חידוש אין די משנה איז אז הגם אז די חלק קרקע איז דאך נישט שייך אז מען זאל דארטן איינפלאנצן, קען עס נאך אלץ ווערן גערעכנט אלס א חלק פון די בית רובע, און צוזאמען מיט דעם האט מען דא א גאנצע בית רובע וואס איז מפריד צווישן די צוויי פעלדער. וואס די חידוש? וואס איז די נפקא מינה צו מ'קען איינפלאנצן אדער נישט? זאגן די מפרשים א שיינע דערהער. ווען איך האב א שטיקל קרקע וואס מ'קען איינפלאנצן און מ'האט נישט איינגעפלאנצט, זעה איך אז ער איז א מפריד. דאס איז איין סוד, דאס איז נאך א סוד. אבער אויב א חלק פון די קרקע איז נישט שייך צו איינפלאנצן, כאילו קוק איך אן אז ס'איז טעכניש אז ס'איז נישט דארטן איינגעפלאנצט, אבער דער מענטש וואלט בעצם דארטן איינגעפלאנצט. קען עס אויסקוקן כאילו עס איז א המשך פון די זעלבע שדה, נאר דא קען מען נישט, איז גלייך נאכדעם איז שוין איינגעפלאנצט. אויף דעם זאגט די משנה, מען זאגט נישט אזוי. וויפיל ס'איז דא א הפרש פון צען מיט האלבע אמות, אביסל ווייניגער ווי צען מיט האלב, א בית רובע, איז גוט. זאגט ווייטער די הייליגע משנה, נאך דוגמאות פון חלקי קרקע וואס זענען א מפריד, אכלת הגפן, אדער ווי די מהר"א פאל זאגט אכילת הגפן, דאס הייסט ווען מען פלאנצט איין גפנים איז די מציאות הדברים אז ארום דעם דארף מען לאזן אביסעלע ליידיג אז די גפן זאל קענען פון דארטן יונק זיין, מען זאל קענען חורש זיין דארטן ארום, מען לאזט אביסעלע ליידיג די שטיקעלע אפילו מען קען דארטן נישט איינפלאנצן איז עולה למידת בית רובע, זעלבע זאך הקבר והסלע. א קבר וואס מען קען נישט איינפלאנצן דארטן, און א סלע, די אלע זאכן זענען עולה ממידת בית רובע. יעצט די עיקר חידוש פון די אלע זאכן איז, למשל א סלע וואס עס שטייט דא, איז אפילו ווען ער איז נישט געווען הויך צען, ווייל ווען ער איז הויך צען, דארף מען נישט האבן קיין בית רובע בכלל, מען קען איינפלאנצן צוויי מינים פון די צוויי זייטן, אפילו ווען ער איז נישט הויך צען, איז די הלכה, וויבאלד אז אויב דו האסט בית רובע און א חלק פון דעם איז א סלע קען ער מפריד זיין. אנדערע מפרשים זאגן א חפ אז אפילו ווען ער איז הויך צען דארף מען האבן די דין פון די משנה. ווייל לאמיר זאגן א מענטש האט א סלע וואס איז הויך צען, איז אבער נאר קעגן איבער די סלע, פון די אנדערע צוויי זייטן קען מען שוין ווייטער נישט איינפלאנצן. אבער ברגע דו האסט א בית רובע וואס איז מפריד, און די בית רובע מאכט אז ס'איז צוויי שדות, איז אפילו נישט קעגן די בית רובע קען מען אויך איינפלאנצן. למעשה איז דא דא א גרויסע מחלוקת ראשונים דא אין די משנה, ווען מ'איז מפריד צוויי שדות איינע פון די צווייטע בית רובע, צו ס'מוז זיין א בית רובע לאורך די גאנצע צוויי שדות, אדער ס'איז גענוג אז אין איין פלאץ איז דא בית רובע. דא דריי שיטות בדבר. ס'דא שיטות וואס זיי האלטן אז דו האסט א שדה אויף די רעכטע זייט, א שדה אויף די לינקע זייט, און אינמיטן איז דא א בית רובע על גבי בית רובע וואס איז ליידיג, איז אין די אנדערע צוויי זייטן מעגן זיי זיך אנרירן. נאר אינמיטן פון די צוויי פעלדער דארף זיין א קעסטעלע וואס איז ליידיג. אנדערע לערנען אז ניין, די גאנצע אורך דארף זיין א בית רובע וואס טיילט אפ. נאך דא א מיטעלע שיטה וואס האלט אז די בית רובע אינמיטן דארף זיין אפגעטיילט, בית רובע על גבי בית רובע, נאכדעם קענען די אנדערע צוויי שדות גיין שמעלער און שמעלער ביז ביי די סוף רירן זיי זיך אן ביי די לעצטע, ס'ווערט אזוי ווי א שפיץ פון ביידע זייטן. איז נאר אינמיטן דארף עס זיין אזוי שטארק אפגעטיילט, אבער נאכדעם קען עס ווערן שמאלער און שמאלער און שמאלער ביז ס'קומט ביי די סוף און ס'ארבעט מיט די מהלך פון בית תור, אז ווען ס'קומט צו צו א שפיץ איז אפילו ביי די סוף איז נישט אפגעטיילט, אבער איך קען זען קלאר אז ס'איז צוויי באזונדערע שדות. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, די משנה גייט אונז דא מחדש זיין א יסוד גדול אין מסכת כלאים, דא איז די פלאץ אז חכמים האבן אוועקגעשטעלט אז די ריחוק צווישן תבואה מיט תבואה, דארף זיין א גרעסערע ווי ווען דו ווילסט איינפלאנצן אנדערע סארט מינים פון ירקות, ביי תבואה איז מען מער מחמיר ווי ביי ירקות. וואס איז די סיבה? די יסוד פון די סיבה ווערט דערמאנט אין רש"י פסחים ל"ט עמוד ב', אז ביי תבואה זענען די זרעים יונק פון א גרעסערע שטח מער ווי ירקות, האט מען מצריך געווען אז זיי זאלן זיין אפגעטיילט אסאך מער. איי ווער קוקט אויף יניקה? די עיקר איז דאך צו פון אויבן זענען זיי אויסגעמישט. תירוץ איז אז די ווען איך בין מרחיק מער כדי אז זיי זאלן נישט יונק זיין, מאכט עס א מצב אז ס'איז דא א היכר אז זיי זענען נישט אויסגעמישט. אבער אויב מענטשן ווייסן אז זיי זענען נישט גענוג אפגעטיילט, קוקן זיי עס אן מער כאילו ס'איז אויסגעמישט. דאס הייסט איך רעכן זיך יא אביסל מיט די יניקה, נישט ווייל די יניקה אליינס ארט מיר, דאס אליינס אז איינער איז יונק פון די צווייטע, וויפיל איך וואלט געהאט א גדר אינצווישן וואלט מיר נישט געארט, אבער אויב ס'איז גארנישט דא אינצווישן, און מענטשן פארשטייען און שפירן אז קוק אן זיי זענען אזוי נאנט אז זיי קענען יונק זיין, איז כאילו קוק איך עס אן אז פון אויבן זענען זיי אויסגעמישט. איז תבואה האט מען מצריך געווען א גרעסערע ריחוק, איז די משנה שטעלט אוועק תבואה בתבואה אפצוטיילן איין מין פון די אנדערע מין ביי זרעים, ביי תבואה דעמאלטס דארף זיין א בית רובע, ווייל דאס איז ווי אזוי מיר האבן שוין געהאט געלערנט כמה פעמים מער ווי צען אמות, ביסל מער ווי צען אמות אפגערוקט. ירק בירק האט מען נאר מצריך געווען שישה טפחים פון איין מין צו די צווייטע, וואס וועט זיין אז ער וויל איינפלאנצן תבואה אין א פלאץ וואס ס'וואקסט ירק, אדער פארקערט, ער וויל איינפלאנצן ירק אין א פלאץ וואס ס'וואקסט תבואה, האט מען געגאנגען לחומרא און מ'האט געזאגט דו דארפסט מרחיק זיין ווי דער שיעור פון דער וואס האט א גרעסערע, די גרעסערע פון די צוויי שיעורים וואס דאס איז א בית רובע. רבי אליעזר אומר ירק בתבואה שישה טפחים, אויף דער פרט דינגט זיך רבי אליעזר אז ירק בתבואה דארף מען דא גיין לקולא, אין די גמרא שטייט דארף מען לערנען די מחלוקת, אין דף כ"ב זאל מען לערנען וואס די שורש המחלוקת וואס רבי אליעזר האט זיך גענומען מיט תנא קמא, זאגט די הייליגע משנה ווייטער, תבואה נוטה על גבי תבואה, וואס וועט זיין די הלכה אויב א מענטש האט יא מפריד געווען צווישן צוויי מיני תבואה אזוי ווי מען דארף, אבער וואס איז געשען איז אז ס'האט אנגעהויבן וואקסן, און ווען ס'האט אנגעהויבן וואקסן האט איין תבואה האט אנגעהויבן נוטה זיין על גבי די אנדערע תבואה, די זעלבע זאך ירק, ס'האט זיך צעוואקסן און יעצט זענען זיי אויסגעמישט ווי ירק על גבי ירק, אדער תבואה על גבי ירק אדער ירק על גבי תבואה, הכל מותר, וויבאלד אז ווען דו האסט עס איינגעפלאנצט האסטו געמאכט דעם ריכטיגן הפרדה, איז יעצט ארט מען נישט אז איינער גייט און ער בייגט זיך איין און ער איז ממש איבער די אנדערע. זאגט די משנה, חוץ מדלעת יונית, דארטן איז דא עקסטערע לאנגע עלים און ס'איז זיך מסתבך ממש מיט די צמחים אויף די זייט, איז צוליב דעם טאר מען עס נישט מקיים זיין אויף אזא סארט אופן. רבי אומר, איך האב מקבל געווען פון מיינע רבי'ס אז אף הקישוט ופול המצרי טאר מען אויך נישט, אזוי ווי דלעת, אבער דאך ורואה אני את דבריהם פון די חכמים אז נאר דלעת יונית מדברי. איך האב געהערט אויך קישוט און פול המצרי, אבער למעשה נעם איך אן אז נאר דלעת. עד כאן.